Good afternoon, meic guayna mei ta. Atuang area khou bammei guay. Report, climate, weather tuang report tha khang o, twna sa bam na. Kengru khou patna report zauc bam tuang the. Hei the condition hei NGO, Annambakkam, Doctor Ambedkar Nagar, mei chaeng kata dui dai bam the. Kumna taanv dui ta nimei, office ta nimei, ta simei puang e, thay bammei tuang khou. Gari thaulou ta. Ta swlou e, simei tuang pat tuang, tuang chaeng the. Kum bam tuang the a. Kum gu de. Kha kha khou lupa 50 50 tu. North East mei tuang dukan khou. Atuang thu on the way. Hello guys, meic guayna mei ruina kahawmei kampai, kampai hei ruina kathu thu tina daimei tuang tiki, kaswmei tuang si thiammei kumnai tuang ni tuang. Nang nungai dai? Nungai e. Lam di kha kha sw tha. Kha kha sw tha. Kha kha sw ding the. Mik mik ke sw, si ma, mik mik ke. Ai, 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 mik mik sw, ai, ai, ai.